Sosializasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ne'e, dalan ne'ebé ha'u haree katak importante liu mak edukasaun. Infelizmente, ha'u bele dehan katak ha'u seidauk be hetan loos dadus konkretu. Maibé buat ne'ebé importante mak ita rekoñese katak violénsia bazeia ba jéneru ne'e iha. Ne'e ita faktu ida ne'ebé ita rekoñese ne'ebé akontese iha ita-nia rai-laran. Agora, kauza dahuluk karik mai husi ita-nia kontestu kulturál rasik. Tanba sá? Tanba ita Timor ne'e, ita iha, ita bolu, ita sosiedade ida ne'ebé ita bolu sosiedade patriarkál. Patriarkál katak sé mak xefe da família? Apá, mane. Ida dehan xefe da família, mane ne'e, forsa iha mane, entaun mane hanoin katak buat hotu ne'e iha mane nia liman. Mane mak servisu, mane mak halo to'os, mane mak kaer kareta, mane mak bá buka osan, feto hein iha uma de'it, tau matan ba labarik, entaun mai ida-ne'e dala barak ne'e sai mós kauza ida. Tanba ita-nia sosiedade em si, tanba ita-nia kultura ne'e, ita la fó sala buat ida, tanba ita-nia Timor nia kultura mak ida-ne'e duni. Tanba dala barak, ita barak ninia neon ne'e dehan katak se mane mak na'in, mane mak tenke halo desizaun, entaun mane sempre sai ida ne'ebé domina buat hotu, desizaun la presiza tan atu husu, la presiza atu rona ida seluk. Kuandu ha'u hanoin hanesan ne'e, ha'u bá halo, labele ema ida kontra, ó kontra, kona. Pobreza bele sai mós kauza ida. Tanba osan ba eskola, ida-ne'e la iha. Entaun, katuas oan bá servisu loron, mama to'o mai hanesan ne'e, nia haree hanesan nia hahuluk liafuan kasar, ida-ne'e, ida-ne'ebá, ida-ne'e. Labarik sira haree loos ka lae? Entaun labarik haree amá nonook de'it. Entaun labarik aprende husi sé? Aprende husi apá sira. Tanba, oh, afinál. Entaun labarik boot mai, maski sira iha família biin alin hotu, mas haree katak forsa narsá liu, dala ruma ita iha família laran mós nia aprende ona, aprende husi apá, nia bele sai ser agresivu fali ba iha nia biin, nia feton, ka sira iha uma laran, tanba nia dehan ha'u mane. Entaun, ha'u mak manda, ha'u iha forsa, ha'u nusá. Entaun, tanba situasaun hirak-ne'e hotu, mak ita-nia edukasaun la to'o atu bele sosializa no konsiensializa. La to'o de'it sosializa, konsiensializa. Tulun atu ita-nia liuliu labarik sira bele komprende didi'ak kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hanoin sei bele provoka atu bele sira bele hola konsiénsia ida. Ita bahasa katak dehan sadar. Entaun hola konsiénsia ida kona-ba ninia identidade. Nu'udar mane no feto, hodi tau hamutuk, hodi aprende fila fali, atu bele hodi respeita malu no buat hirak-ne'e hotu. Ita-nia istória ne'e, buat ida be husi funu ida ba fila, ba fali funu seluk. Loos ka lae? Hahú kedas funu portugés ninian, depois tuirmai funu ho Indonézia, mai tama mai iha ita-nia ukun rasik an mós violénsia la'o. Entaun buat ne'e, buat hirak-ne'e hotu mosu tanba sá? Tanba ita-nia fununain sira hanoin kona-ba saida? Hanoin kona-ba buat ida ita bolu ita-nia dignidade, liberdade. Tanba ita lakohi ema ida atu hanehan ita. Entaun, buat ida ita bolu agresividade ne'e mosu husi ne'ebá. Kuandu ita sente katak ita-nia direitu mak ema ruma hanehan, ema hadau, ema la fó biban, entaun ita sente tenke halo buat ruma atu nune'e atu liberta ha'u-nia an husi buat ne'ebé hanehan, buat ne'ebé kesi ha'u. Ita agresivu wainhira iha situasaun ida ne'ebé kuandu hanehan ita. Tanba dehan katak ita Timor ne'e loloos ema ne'ebé ema dame-na'in. Ema ne'e loloos ema di'ak ba ema hotu, ema ne'ebé hatene akolle, akolle. Maibé iha momentu ida ne'ebé ó sama nia ain, nia ain-fuan de'it, ka nia xinelus de'it mós, nia hamriik, nia bele tuku mate ó maka ne'e. Tanba sá? Tanba nia nia sente katak nia ser agresivu ne'e wainhira ema ruma halo violénsia hasoru nia, nia mós lakohi, nia hakarak atu halo hasoru tanba nia direitu, nia an, nia lakohi ema seluk atu hanehan nia. Tan ne'e violénsia, loos duni, dala barak mosu iha kontestu ida, iha ne'ebé situasaun, iha situasaun sira ne'ebé wainhira ema la iha respeita malu, ema la konsidera malu, ema la rona malu, ema la iha tan diálogu entre ema, ema nia hanoin sira ema la rona, la konsidera. Iha situasaun hirak-ne'e mak dala barak provoka violénsia ne'e buras iha espasu hirak-ne'e. Tan ne'e hanoin ita buat ida ne'ebé tenke kombate maka'as mak oinsá mak ne'e promove, hanesan buat ida ne'ebé ohin ita-boot sira dehan ne'e. Oinsá liuhusi dalan oioin ita promove buat ida bolu igualdade. Igualdade. Ita katak ema hotu hanesan. Ita fó espasu ba ema hotu. Sá tan Timor agora ita ko'alia kona-ba nasaun demokrátiku. Maibé tanba katak demokrasia, liberdade ba ema hotu, buat ida-ne'e hotu. Maibé kuandu iha demokrasia ida-ne'e mak ema ida sente katak ninia direitu la iha, nia sente hanesan ha'u mós timoroan, entaun ha'u-nia direitu iha ne'ebé. Entaun nia kestiona, buat hirak-ne'e mak dala barak provoka violénsia ne'ebé mai husi. Violénsia dala ruma ita labele hanoin de'it kona-ba violénsia fíziku. Violénsia liuhusi mós ita-nia maneiras, ita-nia liafuan, ita-nia aparénsia esternál, buat sira-ne'e hotu dala ruma ne'e manifesta ita buat ida be atitude violentu hasoru ema seluk. Tan ne'e mak hanoin presiza tebetebes ita atu bele halo promosaun, ka oinsá bele kombate hasoru situasaun sira hanesan ne'e. Papél mane no papél labarik mane sira ninian. Hanoin primeiru, mak sira ida-idak ne'ebé ha'u dehan tiha ona, oinsá sira tenke hola duni konsiénsia ida. Kuda iha sira ida-idak nia fuan, sira-nia abilidade atu hatene rekoñese, hatene respeita no hadomi ninia feton ka ninia biin iha husi uma laran. Hanoin buat ida be, wainhira ita ko'alia kona-ba papél labarik ida ninian, ou ita bá kaer labarik ida. Labarik ida ne'e la'ós buat ida ne'ebé nia monu derrepente de'it mai, labarik ida mai husi família. Tan ne'e edukasaun ka buat sira-ne'e hotu mudansa ne'e ita labele hanoin hakarak ita muda hahú husi ida ne'ebé aas liuhusi nasaun. Maibé tenke kaer husi família, tanba ita ida-idak mai husi família ida. Aman, inan. Apá, amá mak tenke oinsá sai uluk ezemplu di'ak ida ba oan sira. Atu nune'e labarik mane ida nia aprende atu sai maun ida, naan ida, alin ida ba ninia. Nia aprende iha ninia família laran. Kuandu nia hatene aprende, nia aprende iha ne'ebá hatene atu respeita, aprende atu rona, aprende atu konsidera nia alin, nia biin iha família laran, nia sai ba fatin, wainhira nia komesa sai ba viziñu, nia mós hatene respeita, nia mós hatene konsidera. I wainhira nia bá eskola, to'o eskola mós nia hatene katak ha'u iha uma mós, ha'u iha biin ida, ha'u iha alin ida, ha'u iha feton ida. Entaun, ba ha'u fila fali buat ida papél importante ida-ne'e ne'e, saida mak tenke halo ne'e, nia tenke asume fali ida-ne'e, aprende husi família laran, oinsá mak bele sai uluk nanain, alin ida, naan ida ka maun ida ba nia feton sira. Depois mak ida-ne'e dezenvolve ba to'o eskola. I iha mós be nu'udar mane oan ida nia mós aprende iha ninia família atu hatene haree iha ninia mamane figura inan. Figura inan ida-ne'e. Entaun, relasaun inan-oan ninian ne'e sei afeta lori. Tanba se wainhira ita hotu mane, ema sei ema dehan katak mane hotu ne'e mai husi feto, loos ka lae? Ita hotu moris husi inan ida. Tanba dala barak ita ko'alia kona-ba edukasaun, ita halai aas loos, maibé lori ita fila fali ba realidade ida katak husi inan ida mak ita moris. Entaun husi inan ida mak ita moris, ita iha relasaun. Entaun wainhira ita haree señora ida, feto ida sempre hanoin kona-ba dignidade ema ida ne'ebé nia iha nu'udar inan ida ne'ebé fó moris ba ema ida. Entaun hanoin buat hirak-ne'e maka buat ne'e papél ne'ebé ba ha'u importante liu mak buat ida oinsá ita bele kuda iha ema ida, buat ida-ne'e hola konsiénsia ida kona-ba be nu'udar oan, nu'udar na'an no feto ne'e iha família. Entaun hanoin buat ne'e se ita hakarak ko'alia katak iha família mak tenke ser sai duni hanesan knuuk iha ne'ebé forma, iha ne'ebé prepara ita atu sai duni na'an ida, aman ida ba futuru ne'e, ita aprende iha família laran. I depois buat oin ita la'o ba oin, liuhusi sosializasaun oioin, ba iha eskola, iha eskola sira, iha fatin sira-ne'e hotu dalan, oinsá ita bele dezenvolve liután ita-nia kapasidade sira-ne'e hotu ba oin, atu ser mais hanesan ne'e, aprende iha família laran. Ita hotu hakarak atu ema hotu ne'e haree malu nu'udar feton ho na'an. Feton ho na'an, biin ho maun, ida-ne'e maka ita mehi atu iha ita-nia sosiedade ne'e, hakarak atu iha sosiedade laran, iha Timor laran, hanesan liafuan ita dehan maun-alin, biin-feton. Ida-ne'e labele hela de'it iha ita-nia diskursu, iha ita-nia ko'alia sira, maibé oinsá ida-ne'e ita bele hatudu. Tanba bainhira ita elimina. Ne'e duni primeiru ne'e, hanesan ita-boot dehan katak benefísiu primeiru ne'e, atu bele hetan, ita bolu dehan katak, atu bá to'o iha ne'ebé ita hotu konsidera malu, respeita malu, hadomi malu, kria ambiente ida ne'ebé armonia, iha ne'ebé ema hotu bele moris hanesan maun-alin, biin ho feton. Primeiru ita hotu tenke hasai husi ita-nia kakutak. Hasai husi ita-nia kakutak katak mane mak bele halo buat hotu-hotu. Mane mak hatene hotu kedas. Maibé ita hatene oinsá envolve husik mós ema seluk hola parte iha be atividade oioin. Entaun, benefísiu boot liu mak ida-ne'e, ita hotu hakarak atu bele kria, promove pás, wainhira ita bele elimina duni buat ita bolu violénsia iha ita-nia sosiedade. Wainhira ita hamenus ida-ne'e ka halakon ida-ne'e to'o zero, ita bele dehan katak ita mós bele halakon violénsia iha ita-nia sosiedade. Tanba hanesan dehan família mak knuuk iha ne'ebé ita kuda pás. Ita mehi, ita hotu hakarak atu hodi elimina tipus de violénsia sira hotu liu ne'ebé ita ko'alia kona-ba top tema ohin nian ne'e, bele kontribui, kontribuisaun boot ida ba estabilidade, ba armonia, pás iha ita-nia rain, no ita-nia sosiedade.